Okei, tervis kõiki vaatajatele siin lahinguväli. Ja siis just äsja ma käisin Kristiines ja ostsin siis siin seal klikis mõned tooted. Ja siis nüüd selles videos ma mõtlesin, et ma unboxin need videod. Sorry, mitte videod, vaid need tooted. Et siis ma ostsin siis selle omale Gaming Gear, Dras Gaming GXT 162 ja siis game controlleri mingi GXT 540. Ja nüüd teeme essana siis selle Gearega controlleri teeme hiljem. See käib vist nii pidi lahti. Okei, ma arvan, et ma lõikan selle koha välja, et läheb lihtsalt kui need teibid asjad lahti lõigatud. Okei, nüüd olen siis saanud need teibid siin lahti ja siis võtame selle siit välja. Üpriski tegelikult, ma olen kas maininud üpriski. Iiran. Ja mu vana Iiran siis vedikin kogu, ma mõtlesin, et need käis klikis Iiran. Nii, vaatame siis kaasa Iiran. Rust Gaming kleepe, nice. Kasutus juhendi, mingi trampsuud, aga kõige tähtsam on Iir. Okei, et siis Iir on põhimõtteliselt selline, mis ma ainult, et üpriski mugav, et siit iga klikki teeb. Mis nukk see on tagla klikki? Ja siin on kolm nukku on siin kõrval. DPA. Väga normaalne. Et mu vana Iir oli mingi 5-eurone minnast tellitud. Ütleme nii, et selle Iire hind oli lükis 30 eurot. Ja ma arvan, et see Iir on igati seda väärt. Aga selles videos me ka testime seda. Okei, nüüd siis järgmise juurde. Alguses ma mõtlesin, et ma saaksin 70 eurot Logitech Iire, aga ei, et ma saaksin normaalsema Iire odavalt. Aga nüüd gamepadi juurde. Sama asi, ma lõikan seda osa välja, sest ma lõikan neid kreepekest ära. Nii, okei, nüüd sai avastud. Ja siis nüüd võtame selle siis välja. Nice. Okei, sama lugu siin Siirega. Trusti kleeb siis siin. Väga very nice siis. Arti peal kleeb pidama. Pole õie tähtsam. Kontroller siis näeb siis siukene välja. Selle kontrolleri poosid reaalselt sellepärast, et saaks see mängida mingid. Ja ta oli odav, ainult 20. Et üsna normaalne hind. Aga nüüd kõige tähtsam osa ehk testima mõlemaid tooteid. Ei tarvi. Okei, siis nüüd on siis see testimise aeg. Et siis hetkel siis on see Iir. Ja kaamera, mis näite siia nende peale siis. Ja nagu te näete, siis siin on see DPI, ehk siin on pluss, siin on miinus, sa saan neid DPI-si kui erinevalt moodi siin muuta sedasi. Aga jätame sedasi. Ja siis siin on LED tuled, kolm muidugi seda, nagu ma enne unboxingus ütlesin, ja siis üks tablet klikk. Okei, aga nüüd proovime näiteks mainimängid, paneme hetkel põhja, siis ta on siukene, paneme kõige aeglasema peale, siis ta on siukene. Vahe peaks väga suur olema. Nüüd on mul keskmise peal ja ta on siukene ja kõige aeglasema peal. Aga proovime siis, kui mõnusad need klikid siin on. Võiks öelda, et üpriski mõnusad, et sa ei pea raskesti vajutama, vaid kohe reageerid, kui sa nagu klikid ja peale. Okei! Ja nüüd testime just seda asja. Okei, nüüd siis on siis kontrolleri kord siis seda
värgendust siis testida. Ja esimese asjana, kui muidugi kontroller on, on siis, siis need tuled, aga ma ei tea, mul on hetkel siin üks tuli põleb. Ja siin on siis Xboxi nupud, Xboxi analoogid, RT, LP nagu Xboxiski, RP ja LP nagu Xboxiski. Et kaameramees näita siis sinna ka. Ja nagu te näete, jumalast hästi, ma mängin praegu pulliga. Ja selle jaoks sul ei ole vaja ekstra mingit settingutes siin mainis näiteks sobrada selleks, et seda mängida, et sa saad seda kohe mängida. Aga näiteks Xbox One kontrolleriga on sul vaja settingutes jamada enne kui sa saaksid mängida. Nii et see kontroller hind oli 20 eurot ja see oli igati väärt hind, sellepärast et saad mõnusti mängida. Ainukes on need, need analoogid siin tunduvad nagu RT kõige rohkem, nagu et sa pead üli tugevasti vajutama selleks, et nagu see põhja saada, aga see pole väga hullu. Aga selline oli mu video, kui meeldis, pange subscribe, like ja kohtu, pääsid kõik see video. Näe, nii.